Channelnya apa namanya? BBS Kid Family. Ole, ada Bija, Dan ada Kakak Safa. Kakak Safa. Sekarang kita mau unboxing apa? Sekarang kita mau unboxing Play-Doh. Wow, Yeay. banyak banget. Play-Doh-nya apa itu? Ada Play-Doh ayam, Dan animal. Play-Doh binatang, guys. Iya. Ayo buka. Yeay. Sekarang Kita kita buka. buka yang ini dulu deh. fried chicken. Udah, fried chicken dulu. Yang lagi. Fried chicken dulu guys, kita buka. Oh ya, gunting. Gunting nggak? Jangan nggak bisa. Gunting nggak bisa ya. Gunting. Hmm, Kelas. Gunting dulu. guntingnya mana gunting? Ini mainan. Nanti kita bentuk-bentuk ya. Iya, pakai cetakan. Iya. Iya. Isinya apa aja kak? Isinya Ayo. ada. Keluarin. Wow. Wih. Coba bisa buka. Bantu kakaknya buka. Wow. Banyak banget. Oh, ada apa aja tuh? Di sini ada Play-Doh-nya warna biru. Biru sama Ini sama merah. Yeay. dapat pisaunya juga ya, sama Iya. cetakannya. Sama garpunya. Iya. Sama cetakan. Cetakannya ada 2, guys. Kalau yang satu lagi, buka lagi dong. Oh iya, satu lagi yang binatang nih. Animal. Kita buka. Guys. Apa itu? Benar. Ayam. Ayam itu. Tuh, sayap ayam. Wih. Oh. Buka. Itu apa? Pakai gunting. Itu cetakan binatang. Iya. Nih, Nah. ada abang buka itunya. Woi. Nih. Ada lilin lagi. Jatuh. Lilinnya warna apa? Coba lihat. Warna hijau dan merah. Iya. Dapat pisau juga, guys. Ini banyak guys. Ada 4. Iya. Sekarang kita bakalan buka yang gedenya nih. Yang jumbo. Wih. Yang jumbonya. Buka dong kak, itu warna apa aja? Coba. Ini ada warna merah sama biru, guys. Nanti kita bakal buka yang ini dulu. Ya, itu warna apa? Warna merah. Wow. Bija buka juga. Ini ada warna biru. Biru. Yeay. Satu lagi. Satu lagi warna merah lagi. Wow. Wow. Dan Satu lagi. satu lagi ada warna hijau. Hijau. Yang jumbo lagi dong. Buka. Jumbo lagi kita buka. Yeay. Oke, abang Bijar membentuk apa itu? Cetak ayam. Ya. Kita bakal buka yang Jumbo. jumbonya. Oke, banyak guys. Yang ini kosong. Cetakannya banyak ya. Iya dong. Dapat pisau juga. Lalu bentuk apa itu? Potong-potong dulu. Iya. Mana? Nah, isinya ada warna biru yang jumbonya, guys. Wow. Ini ada warna merah. Merahnya bagus. Banyak banget itu. Taruh dulu yang kecil dulu. Kita Bentuk. bentuk. Kita bentuk dulu. Aku mau warna hijau. Cetak pakai ayam. Kita cetak ayam ini. Abang apa, Abang Bijar? Abang Bija cetak apa? Hah? Tunggu. Main lagi. Oke. Mana itu? Hah? Coba. Mana Bija. hijau? Coba kalian aja caranya. Kita potong-potong. Jangan dicampur potong. Abang mau dicampur ya? Cetak dulu. Cepet masukin ke dalam. Nah, coba buka kak. Jadinya apa? Jadi ayam. Wah, jadi ayam. Bijar bikinin. Abang Bija bikin apa? Bikin ayam. Ya. Jangan campur dong. Iya, abang mau dicampur. Abang. Abang yang dicampur. Oke teman-teman, jadi di sini di bawah Tempatnya. tempat Play-Doh-nya ada cetakannya juga, cetakannya guys. juga tuh. Banyak banget ya teman-teman ya. Iya. Jadi lengkap banget.
Play-Doh-nya udah ada cetakannya sama alat-alat untuk ngaduk adonan nih, motong-motong Play-Doh-nya ya. Yeay. Wow. Nih. Sekarang aku mau cetakin daging bakarin. Iya, coba. Jadi Jadi gimana kak? lagi dulu. Lagi. Hah? Lagi. Lagi itu cetak dulu Nih, kak. Jo. Oke. Dulu biar nyeplak. Hmm. Wih, udah jadi. Yeay. Halo. Halo. Jadi, halo. Lalu ya, pijar. Pijar lagi dong sekarang. Ajarin kak. Nah, Bijar warna merah ya ini ya. Iya. Bijar mau warna apa? Warna. Mau cetakan yang mana? Yang animal coba. Ya, pijar. Yang lumba-lumba ini. Fish. Wih. Oh. Yang merah lembut banget. Dia ngapain? Tekan. Ini tekan. Nih, ini. Tekan. Seru banget ya. Iya. Nah, ini animal nih. Coba yang animal gimana kak? Cak. Tahu. Yang satu lagi. Mainannya pas banget buat adik-adik yang sekarang lagi di rumah aja biar nggak boring ya, bosan. Iya. Bisa main bareng adik, bareng kakak. Oke teman-teman, Sama-sama. jadi kita sekarang bakalan nyobain yang Play-Doh-nya jumbo yang gede. Kasih. Dia mana? Ini. Yaudah. Yeay. Go. Kita buka yang merah dulu. Yang biru nanti, yang biru. Bentuk dulu, bentuk. Untuk yang gede. Sama aja sih sebenarnya guys. Mana dan? Tapi ini banyak kayaknya. Lebih banyak Play-Doh-nya. Oke. Oke teman-teman, jadi sekian dulu ya dari video kami berdua. Main apa? Main Play-Doh. Play-Doh, yeay. Sampai jumpa lagi Sampai jumpa lagi di video kami video kami selanjutnya. berdua. Dadah. Dadah. Jangan lupa subscribe channel ini dan like sebanyak-banyaknya. Oke, bye. Bye.